Niech przystąpią siostry dopuszczone do ślubów wieczystych. Siostro Mario Orgo. Oto jestem Mario, to nie ma zwalać. Siostro Mario Ido. Oto jestem Panie, bo mnie wezwałeś. Siostro Mario Miro. Oto jestem Panie, bo mnie wezwałeś. A zostałyście poświęcone Bogu. Czy chcecie przez wieczystą profesję zakonną jeszcze pełniej Jemu się poświęcić? Chcę. Czy chcecie za pomocą łaski Bożej przyjąć i na zawsze zachować ten sposób życia w doskonałej czystości, posłuszeństwie i ubóstwie, który wybrał sobie Chrystus Pan, Jego Dziewicza Matka i Święty Józef? Chcę. Czy chcecie przez gorliwe pełnienie nakazów Ewangelii i zachowanie konstytucji swego zgromadzenia dążyć zdecydowanie i nieustannie do doskonałej miłości Boga i bliźniego? Chcę. Ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, niech sprawi, by się spełniło na dzień Jezusa Chrystusa. Ja, siostra Maria Ida. Ja, siostra Maria Wina. Na chwałę Boga, powodowana szczerą intencją pełniejszego poświęcenia się Jemu oraz doskonalszego naśladowania Chrystusa w całym moim życiu, przed siostrami i wszystkimi tu obecnymi składam na Twoje ręce, Matko. Śluby dosłownej czystości, ubóstwa, posłuszeństwa, stosownie do konstytucji zgromadzenia sióstr świętego Józefa i całym sercem oddaję się temu zgromadzeniu, abym mogła za łaską Ducha Świętego przy wstawiennictwie niepokalanej Maryi Panny, świętego Józefa, świętego Franciszka i ojca założyciela, świętego Zygmunta, osiągnąć doskonałą miłość w służbie Bogu i Kościołowi. Siostro Olgo, zaślubiam Cię Jezusowi Chrystusowi, Synowi Ojca Przedwiecznego. Przyjmij tę rączkę na znak wierności, pieczęć Ducha Świętego, abyś została nazwana oblubienicą Boga. Amen. Siostro Ido, zaślubiam Cię Jezusowi Chrystusowi, Synowi Ojca Wszechwiecznego. Przyjmij więc obrączkę, znak wierności, pieczęć Ducha Świętego, abyś została nazwana oblubienicą Boga. Amen. Siostro Wiro, zaślubiam Cię Jezusowi Chrystusowi, Synowi Ojca Przedwiecznego. Przyjmij więc obrączkę, znak wierności, pieczęć Ducha Świętego, abyś została nazwana oblubienicą Boga.